Wacana wisatawan nénten kadadosang ngranjing ka pura, katureksain jagi nénten mawasana majeng pangrauh wisatawan. Pelaku pariwisata Bali, I Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya, nyanggra becik perda punika santukan dahat becik sajeroning nyaga kasucian parahyangan. Parindikan punika kabaosang Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah, BPPD Badung, I Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya. Yadiastun dané nyanggra becik kawéntenan perda punika, nanging dané nureksain perda puniki mangda taler kaselin malih, mawinan prasida kamargiang ring samian wewidangan. Pangupaya pemerintah sajeroning midabdabin perda puniki patut kajiang becik. Kaguat sakadi puniki, kawiaktianipun nénten kapatutang marupa perda, nanging prasida taler kamedalang désa wiadin pangamong pura. Parindikan sakadi puniki prasida kakawitin saking Pura Besakih. Aturan aja bisa. Bisa aturan pura itu sendiri kan tidak ada masalah. Misalnya mulai lakukanlah dari Pura Besakih tata. Buatkan dia terminalnya, di mana dia parkir, di mana tempat parkirnya, di mana tempat anunya, nitipnya, lokernya kan gitu ya. Di mana dia ganti kan gitu ya. Jangan dibebaskan begitu. Pertama, sign-sign harus kita sampai mana batas-batasnya. Kalaupun dia akan masuk, ada loker untuk menyimpan ini, dia harus ganti kan proper pakaian yang bagus kan. Kita yang bertanggung jawab. Misalnya pangamong pura bersama badan otoritas sendiri sana. Itu loh. Kan kalau objek itu dia bayar. Hasil bayarnya itulah kita pakai kan ya. Untuk memelihara pura itu. Sané pinih mabuat wantah sarana panegepipun taler mangda kabecikang. Sané madué amongan utama nyaga kasucian pura majanten wantah pangempon pura. Rai Surya Wijaya ngwewehin parindikan sané taler pinih mabuat pangupaya puniki mangda kapidabdabin becik mangda nénten kapariselselang ring bénjang pungkur. Indra Wijaya, Bali TV.